1, 2, 3, and 4, 5, and 6. Okay, got it? Everybody got it? No. Couple more times, you ready? Ready? 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. Bring your 4 over. 4, 5, and 6. Okay. Don't break it down. 10. How are we doing? Questions? 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. Okay. Come on up. Right, everybody ready? Here we go. One more time. You ready? Ready. 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. All right, let's do a basic before and do it. Okay, you ready? Here we go. 1, 2, 3, and 4, 5, 6. 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. Let's do a basic before and then a basic afterwards, okay? Ready? Here we go. Ready? 1, 2, 3, and 4, 5, 6. 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. 1, 2, 3, and 4, 5, 6. Everybody got that? Everybody got it? Okay. Here we go. The step, the paw. Y'all remember the paw? Nope. The paw. All right, here we go. Yeah, we're going to show what you do. 1, 2, 3, and 4, 5, 6. 1, 2, 3, and 4, 5, 6. 1, 2, 3, and 4, 5, and 6. 1, 2, step, 3, 4, 5, 6. That last part was called a pivot in case you're what are you talking tonight? Okay, we'll do it in parts. Break down in parts. We're going to go cha cha to the left. Going to 1, 2, 3, and 4. Walk up. 5, 6. Everybody got that? You want to get with your partner and do it? Yes. No. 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 No